Apa pengertian muhafadzatus shalat? Niku mang saya lihat dari sisi lahirnya saja. Yang dimaksudkan raqibu hafidhu ay raqibu bi adaiya fi awqatiha, cocok dengan waktunya. Nggih. Di tepat waktu. Nanti panjenengan akan disiplin. Nah, akan disiplin. Diundang jam itu ya jam itu kudu teko. Nah, kecuali ada udzur. Nah, seperti saya ngaji jam 8 ya jam 8 pas. Teko niku. Ngepres lagi wangen iki. Ya teko ya ngepres jam 8 kadang-kadang ya pas lek ana truk tebu ngoten niku guys. Ampun. Niku saya rada lambat nih karena diselip wonge enggak gelem lane tebu niku. Marahin minggir ya ora gelem. Nah, mereka lek minggir ya alamat guling. Akhirnya ya ngetut ya sing ngoten ya wis sabar ngoten mawon. Ah wis. Sesuai dengan waktunya. Sempurna rukun dan syaratnya. Nah, sempurna rukun dan syaratnya. Termasuk perintah sholat ini, hafidhu ala sholat ini bisa dimaknani dengan la'allal amir bisurat waqa'a fi tadhaifi akamil aulad wal azrad li alla yulhimahum al istighal bi sya'niya anha. Perintah untuk melakukan sholat ini terjadi pada hukum-hukumnya anak dan buju supaya tidak sampai sibuk dengan sikapnya mereka sehingga meninggalkan sholat. Ini mulai perintah sholat ditekankan hafidhu ala sholati ora waf'alu ala sholat. Mulai perintah Gusti Allah datang kita untuk wajiban nang anak niku bukan ngekei rezeki, bukan ngekei mangan, balik kengken merintah sholat dan tahan uji di dalam sholat. Sebab kalau sudah sholatnya anak niku kene, semuanya kene. Roro niku Imaduddin. Perintah Gusti Allah terus pundi? Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Nahnu narzuquk. Wa'mur ahlaka bis sholati. Niki kewajiban kita lagi anak. Wis salah perintahno anakmu iku keluargamu, ahlan niku ya anak ya bojo, niku ahlu. Atau satu rumah niki ahlu. Cara lugatan man ya jama'u wa iyahum maskanun au baitun au nasabun au sinaatun au qarabiyun. Pokok orang yang terhimpun di dalam satu nasab, satu pekerjaan, satu rumah, satu desa, satu daerah itu disebut dengan ahlu bait, berarti satu dihimpun dalam satu rumah. Termasuk ahli qaryah berarti satu desa, ahli balad berarti satu negara. Orang yang dihimpun dengan nasab, dengan kerabat, dengan daerah, dengan pekerjaan, itu disebut keluarga besar jamaah haji, keluarga besar warga negara Indonesia, keluarga besar warga jenglong, keluarga besar warga lain ini diarani ahlu bani atau keturunan ini. Nah, niku diperintahno wa'mur ahlaka bisolati, perintahno wargamu, keluargamu untuk melakukan sholat. Terus janjine teng mriku terus pundi? Wastabir 'alaiha, istibar niku merdi-merdi dadi sabar sira. Sabar sira ing atase sholat dan dadekno anak-anakmu tahan uji dalam sholat.
Didhawuhna karo pengen sateruse la nas'aluka rizqon. Aku gak mempermasalahkan urusan rezeki. Kenapa? Nahnu narzuquka. Nyong sing paring rezeki. Loh. Berarti dari sini kalau ada orang tua tidak meninggalkan warisan, tidak meninggalkan harta benda untuk anaknya, tidak akan pernah ditanya oleh Allah. La nas'aluka rizqan. Tapi kalau sampai anaknya tidak bisa sholat, anaknya tidak bisa ibadah, anak itu oleh mas'al wa wa'mur ahlaka bisalat akan dimintai pertanggungjawaban. Kenapa di sini kok wa'mur ahlaka bisalat tidak wa'mur ahlaka bitaat? Wa'mur ahlaka bifi'lil khairat. Keluargamu perintahkan untuk taat, keluargamu perintahkan untuk melakukan kebajikan. Tidak, tapi tinaknya wa'mur ahlaka bisalat. Urene ayat wa'mur ahlaka bizakah, wa'mur ahlaka bisaum, wa'mur ahlaka bil haji. Gak enek. Yang enek wa'mur ahlaka bisalah, diiktina, diperhatikan. Kenapa? Ketika sholatnya itu sudah jejak, ketika sholatnya sudah pas, ketika sholatnya itu sudah cocok, maka haji, poso, semuanya akan ikut. Perilaku semuanya ikut. Sebagaimana yang saya katakan tadi, as-sholatu imadud din. Paham ya? Nah niku lho, la nas'aluka rizqon. Islah ojo khawatir panjenengan gak dimintai pertanggungjawaban urusan ngekei rezeki nang anak. Nahnu narzuquk. Gusti Allah sing ngekei. Lah Gusti Allah sing ngekei ndak usah khawatir banyak anak banyak rezeki. Ngono lho. Banyak anak ya banyak rezeki. Anak setitik ya rezekine saithik. Nah ngoten. Ternyata anake 10, anake 12, 15 niku ya iso nduwe omah kabeh. Padahal umpama kon tuku dhek iki omah 15 gak mampu. Sedengah gede-gede malah duwe anak omah kabeh 15. Ngoten. Niki dijatah karo pangeran. Lah di dalam menjaga salat niku nekoni waktune, disempurnakan rukune, disempurnakan syarat-syarate, disempurnakno atine. Termasuk syarat salat bagaimana? Syarat salat niku lek didhawuhna diantarane wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Faman kana minkum maridan aw ala fa in kana minkum maridan aw jaa ahadun minal ghaidi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiban faghsilu wujuhakum famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Tengriku diaturaken aja cedhek-cedhek salat lek kuwi sik dalam keadaan mabuk. Sampai kue sadar apa yang kamu katakan. Berarti di dalam salat niku kudu sadar apa sing diomongne. Iki mau yo angel lho. Kudu ngerti apa sing diomongne. Kadang Fatihah aja enggak sadar. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan tidak hanya sadar maknane, lafate itu lho enggak sadar. Salat dhewe ini Bismillahirrahmanirrahim. Lho, niku gak sah lho, Mas. Wong ora cocok karo makhraji, gak cocok karo pakeme. Lho. Adalah bismillahirrahmanirrahim. Niku dirungokno kupinge dhewe niku gak jelas. Apa maneh dirungokno kupinge wong liya. Masya Allah. Niku gak sah. Kata ta'lamu ma taqulun. Lha ngene iki terus jajal piye iki ngene iki. Padahal wis tuwek-tuwek wis pirang-pirang taun nek salat. Dan
Karena tidak sadar itu enggak salah, enggak pas enggak sabar, salat itu enggak iso cepet. Aja boleh wong sing oleh keramat ngono kae. Dadi lek maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Dan terus terang kalau sudah dibaca semacam itu lama. Lah kok maca salat karo itu mari ngono piye? Benar niki jari Fatihah tok cocok karo tajwid itu. Tapi mengko dijalani hatta ta'lamu ma taqulun ini bukan hanya tajwid tapi sadar karo apa yang kamu ucapkan, ora refleks dan ngerti maknane. Niku penting, ngerti maknane. Napa kok ngerti maknane nuwun sewu? Kita kadang kancane zamane sakniki nggih, zamane niku dawuh Kanjeng Nabi innakum ya antum fi zamanin qalil kasirin fuqaha'uhu qalilin khutaba'uhu kasirin muqtuhu qalilin sa'iluhu al amal fi khairun minal ilmi wa sayatikum zamanun qalilun fuqaha'uhu kasirun khutaba'uhu qalilun muqtuhu kasirun sa'iluhu al ilmu fi khairun minal amal. Wahai sahabatku, kau sekarang hidup di dalam zaman di mana banyak orang alim, sedikit yang bisa berkhutbah, sedikit yang bisa berorasi. Banyak orang yang ngalim tapi sedikit yang bisa baca. Namun ingatlah, sayatikum zamanun, akan datang kamu suatu zaman. Qalilin fuqaha'uhu, di mana qalilun fuqaha'uhu sing ngalim saiki. Kasirun khutaba'uhu sing pinter pidato kathah. Saniki niku ngaji ora iso pidato hebat dan iso nyemeneng undangi terus karo wong-wong. Mergo apa iso ngucak nggih. Weteng ngene. Secara perlu ngaji lo dalil dari tanggalan siji ae maca Qur'ane ora teteh lho. Dan Qur'ane ora teteh iku lho iso dadi mubalik nasional. Iki ya hebat kan ya. Sama saniki niku qalilun muqtuhu kasirun sa'ilu sing ngekai input setitik sing tekok sak pirang-pirang. Dalam hal ini al ilmu khairun minal amal. Ilmu lebih baik daripada amal, sehingga sing dijok-jokno adalah ilmu niyai daripada amali. Sehingga didhawuhna karo Kanjeng Nabi qalilun fuqaha'uhu katsirun qurra'uhu sing pinter maca apal Quran sak pirang-pirang tapi sing ngerti sing ngalim fikih saiki. Sakniki andalan tahfidzul Quran. Ini unggulan tahfidzul Quran. Hampir kemana-mana sing diunggulno tahfidz. Yo bagus. Tapi pancen yo pancen yo cocok karo dawuh Kanjeng Nabi mengko niku sing akeh wong sing hafal Quran tapi sing maca, sing ngerti, sing ngalim iki sithik niku lho. Masyaallah, wong sing hafal Quran tapi gak ngerti ngaji bahaya. Kenapa bahaya? Karena menganggapnya dia wis ngalim, sing wis kiai tapi diatur gak kena, diarahno gak kena. Niku sing paling repot. Berarti kasirun fuqaha'u, qalilun fuqaha'u. Dan di dalam sholat, cara memimpin sholat, kiai inilah gampangan. Niku sing digoleki duduk sing alim, sing maca Qur'ane penak. Bukan maca Qur'ane penak, suarane penak. Suarane apik. Makanya imam-imam sing digoleki sing suarane apik, sing iso celing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, saya nggak bisa nyanyinya kayak ini. Nirana ora iso. Sing iso niku malah sing rada niku Mbah Jelani niku. Niku
Masih tua-tua niku lek urusan nyanyi, urusan suara niku punya keistimewaan nih. Penyanyi. Itu bukan keistimewaan niku. Akhirnya ketika ada kasus apapun nggak bisa nangani. Cing dipikir teknik. Makanya sering terjadi kesalahan dalam sisi ketika waktu sholat Id, sholat Jumat, kesalahannya apa sih jadi kesalahan ini ku dalam rakaat kedua nggak baca Fatihah langsung maca Sabbihisma rabbikal a'la. Ya hal ataka hadisul wasiyah. Niku kuwatah kasusnya. Begitu bangun Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadisul wasiyah. Mergo konsentrasi ini sing kagem diwaca. Ngangen iku tok. Ora ngangen-ngangen khudure hadire di hadapan Allah. Padahal ngangen sing nggo surat iki. Mangkane Ibrahim bin Adham niku pernah mendengarkan kabar ada kiai, ada waliullah di daerah tertentu. Kemudian ingin menyempatkan diri sowan kepada beliau pada waliullah niku. Nah, setelahnya bisa kepada waliullah tekoni maghrib. Di situ orang yang terkenal wali niku ngimami. Nah, ngimami niku lek maca Fatihah niku mungguh Ibrahim bin Adham ora teteh. Nah, cara ya alhamdulillahi rabbil alamin ngono ae. Nah, wong iki lek dan desa-desa ini subhanallah wa bihamdihi subhanallah subhanallah wa bihamdihi apik niku punane lho maca alhamdu dan itu yo kita yang ngoten kan di masjid tengrian niku di Muhammad Hasan karo mboten nenten mat kasah mat kasah ya ro tengken ya sinten Abdur Rahim gak paham Drakim ngene ya langsung paham oh Drakim to nek Rakim ngono ya nika Abdur Rahim gak ro Masya Allah niku sing ngaken lah terus karena kiai ini niku lek maca Quran kurang teteh menurut anggapan dari Ibrahim bin Adham, akhirnya beliau niku la salam wala kalam. Mantuk ora lu salam ya ora salaman, ora ndamutur napa-napa. Keramatine wah enggak meyakinkan wali kok macane Quran kayak ngene. Bismillah, alhamdulillahirabbil alamin yo ngene. Dan akhirnya gak salam, gak kalam wala salam. Kemudian dia keluar di jalan itu cegat harimau, macan pirang-pirang. Wah ini Melayu sih. Ibrahim bin Adham balik mana nangge musolane kiai niku mang. Jaluk tulung dateng kiai. Nah, kalau jaluk tulung nang kiai ini gak langsung kiai ini medal. Macan niku didhawuhi karo kiai ini. Jan iki kancaku, iki dulurku, napa Pak tamuku aja kok ganggu ngaliyo. Iki tamuku. Ini iki kliwas-klis sajane ora ngali kabeh. Heran Ibrahim bin Adham kok iki kaya ampuh tenan. Niku mboten matur karo kiai ini pun didhawuhi. Lah sampean salat sing diatur gur wacane tok, sadur tadwite tok, lahire tok ya wedi karo macan. Nah, kula salat sing kula angen-angen niku sing kula pikir niku atine jerone, mlane macan wedi ngono ya. Lho, tengeri kula anu tengeri. Jadi yo bagus njogo lahir tapi sing penting batin. Waduh kalau kita belajar bicara masalah soal batin salat kita niku masyaallah. Jenenge refleks niku gak sah.
Enggak sah kabeh. Kenapa? Sumpah niku lek ketelanjur kan gak kadosa to. Gak apa-apa. Niku yaminul lahwi, la yu'akhidukumullahu bil lahwi. Dan sumpah sing dianggap niku sing sengaja. Nah, lek ketelanjur lek ngomong dengan cara anu ngoten boten dianggap. Lah kaya kula tekai kula lan panjenengan salat iki kula panjenengan nek macane refleks ngono kae. Niku punya dianggap. Nah, niku dipikir, didandani. Makanya sing enek hafidhu ala salat. Ngoten, ora ala zakat, ora ala saum. Nah, salat sing wajib kalau niki hafidhu berarti ala sholawati ngatasi salat 5 waktu. Kenapa kok ditafsiri 5? Karena mengartikan hafid dengan arti jogo yang di situ dilalahnya ala wujub hanya 5 waktu. Selain 5 waktu tidak ada kewajiban. Karena ada Robi matur datang Kanjeng Nabi. Setelahnya selain waktu, saya Rasul, apa ada selain 5 waktu? Kanjeng Nabi dawuh la ilaha illa tawaha, tidak ada kewajiban kecuali kowe tatawu golek tambahan, enggak apa-apa. Nah dari sini menurut Imam Syafi'i sholat Id gak wajib, Idul Fitri gak wajib, Idul Adha gak wajib. Kenapa? Karena melebihi dari 5 waktu. Sholat witir juga gak wajib. Beda karo Imam Hanafi, sholat witir tetap wajib, sholat Id wajib. Baik jamaah atau tidak. Nah, sekarang malah gak boleh. Untuk sholat Id ngarepi gak boleh. Malah fatwai Majelis Tarjih dari Muhammadiyah yang sudah beredar dilarang untuk melakukan sholat Id baik di lapangan atau di masjid. Ya sekarang nggak apa-apa, nggak gelem. Nah sampean ora wajib menurut Syafi'i ngoten mawon. Nah, dengan tidak wajib itu dijadikan kesempatan dilarang sholat. Mulane semuanya tempat peribadatan suruh nutup karo Menteri Agama. Ini wis karepe piye ngoten. Langgar musala masjid, gereja kabeh kon nutup. Wis ditutup lho ora tambah angker kajine to. Padahal cara hadis niku yang diriwayatkan oleh sahabat Anas, Rasulullah dawuh, "Idza anzalallahu ahadan ila sama, nazara ila ummaril masjid, fasurifa anha, surifat anhum." Arti Gusti Allah niku ningali nurunaken balak saka langit didelok lek ana wong ramekno masjid moko dibelokkan dari masjid itu. Dijauhkan dari masjid, dari wong sing ngramekno masjid. Insya Allah yang ngremakne masjid niku akan dihindari saka bala. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Hanya saja lek nangge pemerintah ya aja alasan ngono enggak diterima. Ngoten. Hafizu ala sholawati was sholatil wusta, dan sholat wusta. Mu'anasul ausat niku wusta. Minal wasat tengah-tengah gini ku pilihan. Wal khiyar pilihan. Arti bukan tengah-tengah di antara dua perkara ndak. Karena maknanya niku keutamaan. Pilihan, kehebatan. Jadi la yubna li tabdil illa ma yubbalu mayakbalu siyata wa naksi. Jadi tidak akan ada tabdil kecuali perkara yang bisa istimewa, bisa kurang baru ada keistimewaan. Wal wasat bi ma'nal adli wal khiyar. Aku ayak banuna bi khilafi tawassut. Nah, tawassut itu tengah-tengah. Niki orang terima. Berarti namanya orang terima siyata, orang terima naksun. Tapi kalau adlun itu bisa terima naksun, kurang bisa terima siyata. Maka di sini adalah dianggap sholat yang lebih sempurna. Nah sholat lebih sempurna niku nopo? Sholatil wusta niku tengah-tengah.
bukan tengah-tengah, salat yang apik, yang pilihan, jogon salat sing pilihan. Apa salat yang pilihan? Menurut tafsir Jalalain, Jalaluddin Asyuti, niku niki Jalaluddin Al-Mahalli, niku menafsiri salatul wusta niku asar. Ana sing ngarani subuh, ana sing ngarani zuhur, ana sing ngarani liya-liyane. Adi ya iku al-asr awi subuh ta subuh, awi zuhur ta zuhur, au ghairu au ta liyane subuh zuhur lan asar. Akwalun utawi salatul wusta, utawi maknane salatul wusta ana pira-pira perkataan pendapat wa afrodaha lan dewi akan sapa Allah ing salatul wusta li zikrin maring nuturaken. Napa kok disendirikan wong wis ana salat-salat liyane kok masih disendirikan dengan salatul wusta? Ini karena lifadliha krana ana keutamaane dhewe. Kila maghrib wakila isya. Wah lek ngenten ya slimo niku salatul wusta kabeh. Ana sing aran wakila salatul janazah. Wakila wahidun minal khamsi la bi'aini. Ana sing arani salah satu dari 5 memang dirahasiakan oleh Allah. Wakila salat Jumat, wakila ghairi dzalik. Banyak beberapa dalil-dalil yang menafsir dengan yang dijadikan justifikasi tentang makna dari wusta. Kalau sholat subuh hadisnya termasuk ngarani bagus-bagusnya jamaah, bagus-bagusnya sholat adalah sholat subuh. Lek sing asar nggih mboten krana angel-angele sholatmu sholat asar. Sing banyak sholat sing menjadi syarif niku sholat asar karo maghrib. Padahal nggak bisa dijamak, tapi sok kesing jamak. Khususnya para pekerja-pekerja itu biasanya syarif sholatnya ganti maghrib. Dan itu makanya karena kakai sholat niku malih digawe maghrib, melani saking angele juga sholat asar. Melani diarani sholat asar sholatul wusta. Pun kalau kita mau menjaga sholat akan dijaga, apalagi dengan jamaah. Lalu panjenengan mengajekan sholat wusta sing ngarani sholat subuh, wis salah jamaah sholat subuh dengan kontinu, dengan aktif, nanti jangka 1 tahun panjenengan evaluasi dengan tahun sebelumnya, pasti di dalam perjalanan ekonomi tidak akan lebih kurang daripada sebelumnya. Dalam segi pikiran nggak kurang seperti di tahun sebelumnya. Pikirannya tambah anteng, tenang, kehidupannya tambah tenang, rezekinya tambah sempurna. Niku jamaah. Dene wong gak jamaah subuh gak krasa, ini berarti orang yang sakit. Orang sakit itu atau orang yang hatinya mati. Wong sing hatine mati niku gak krasa kecuali kalau sudah hilang matinya. Seperti halnya orang yang sibuk dengan sesuatu ketika sakit gak terasa, tapi kesibukannya hilang, sakitnya terasa. Seperti orang-orang Bani Israel ketika menggunjing tentang peristiwa Nabi Yusuf dan Zulaikha, menganggap Zulaikha itu tidak pantas karena istri dari menteri, perdana menteri dan orang yang besar, wong kaya raya, kok jatuh cinta dengan budaknya Nabi Yusuf ini. Merani warawadat ulati wa fi baitiha an-nafsi qad syabaha khubba. Akhirnya untuk menghilangkan imet itu, Zulaikha mengundang wanita-wanita tersebut, dikasih pelem dan rading. Begitu dikasih pelem dan rading, mengupas pelem dan dengan lading tadi, Nabi Yusuf didatangkan. Ketika melihat, falamma ra'ainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahun wa qulna hadza lillahi ma hadza bashara in hadza illa malakun karim. Disawise ruh
Nabi Yusuf raine akbar nau gede-gede buah. Masya Allah yang ditak aduh biung ngene. Wa qatana aidiyaun tangane ditugeli ora krasa. Aku hasyalillah demi Allah ma'adza pasal menungso in hadza illa malakun karim. Iki malaikat. Kenapa? Karena konsentrasi Nabi Yusuf niku tangane tugel ora krasa. Golek wis ilang konsentrasi ini baru rasa sakit. Lho, tiyang atine sing mati krana saking sibuke urusan dunya. Niku sarip ora krasa, gak jamaah gak krasa. Baru golek mati dalam menghilangkan bot-bote dunia akan terasa. Hanya mengatakan laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu aku minas salihin guru tok. Tapi walanya fa'akumul yauma idz zalamtum innakum lamusyrikun. Lamustarikun. Ngoten. Masyaallah. Wis. Nah, kok jaga salat sing nomor tengah